Hai leh tu sun thulu khat kong guan bel, Jesu si khin a mawhna maisak khin ci leng up ding kisam lai ding hiam ci. Jesu si khin a mawhna maisak khin ci leng up a kisam lai tam? Na ngaihsun sin dih ve uh. Ahih kei leh tua thulu khawng tawh kituak pian hiuhiau khawng i om kha hia? Jesu lah si khin ta. Sermon-te a kipan ahi zongin ah, Lai Siangtho sim, Lai Siangtho sung khawng a kipan i et tak ciangin ah, Jesu lah si khin lel, mate, ama sihna zong ei a ding mah a si, leitung mite a ding mah a si, ama sihna hangin zong mawhna khempeuh lah mai khin lel ahih tak ciang, bei khin lel ahih tak ciangin ah, tua Jesu i cih pen up up kisam lai ding hiam ci-in ah na ngaihsun ngei uh hiam? A ngaihsun khawng i om kha ngei hia? I zak kiaukiauna om ahih manin ah hih thulu hong teel, hih thulu tungtawnin ah hong ki-ap ka hi hi. Hih thulu ka gennop pen a kha banga pha khin ta in ah, ka gennop zawk om ahih ciangah a dang ka usapi hi in ah, nungin zong i gen pen a lungdam huai Eden huan kikhakna thu ci-in ah gen hi hang. Tua sungah bang hangin ah Eden huan kikhakna pen ei a dingin ah lungdam huai hiam ci-in ah, Eden huan sungah thupiang mawhna, tulai pau le luahsuk mawhna i cihte i gen suksuk a, tua sungah Jesu Khazih hong sihna, bang hangin ah Jesu Khazih si hiam cih zong i gen hi. Tua hileh Jesu Khazih hong si khin ci leng, mawhna zong la maisak khin ta ci leng, ei pen a map hilhial khin ta. Bangmah up ding zong kisam nawn lo. Bangmah kalsuan toh ding zong kisam nawn lo. A siang hi ta hi lel lo hiam ci-in zong khat veivei ei pawlpi mite sungah zong ei le ei dotna i kidot hun zong tam veipi om ding hi. Kei kiangah zong tua bang dotna om ahih manin ah hong gen ka hi hi. Pasian mai-ah thu gengenin, ama thu tungta Lai Siangtho bulphuh in gengenin ah, worship-te zong makaihkaihin, nuamsa in lamin diangin om mi pawlkhatte mahmah zong amau le amau i ki-et kik tak ciangin ah a lunghimawhna uh a om lam ka kikupkhoppih mi pawlkhat ka mu ngei hi, ka za ngei hi, ka tuak ngei hi. Tua hi ciangin khat veivei tak ciangin ah mihon i omkhop tak ciangin ah i pomzia, i thu kikopna a tuam hi thei a, ei bek i om tak ciangin ah i pomzia zong a tuam hi kha thei hi. Tua ahih manin ah hih thulu nuai-in ah khatvei hun tomno khat la-in ah, Lai Siangtho siksan in ah kalsuan khawm leng cih ka lunggulhna lianpi ka ki-apna hi. Khatna ah mawhna mai cih tua gen nuam ing, mawhna mai. Jesu si khin a mawhna maisak. Mawhna mai. Tua le mawhna mai i cih tak ciangin koi dan a mawhna mai? Mi pawlkhatte a pen mawhna mai cih zawh pen ci-in ah haksa a sa mahmah hon khat om hi ve. Mawh a cih tak ciangin la en ei letkhan zawh pen bang hiam cih leh, leitung i pianzia tak pen ei letkhan dan ei ve. Gentehna bangin ah koi dan hiam cih leh, en na khat, ken na khat gu, na khat la, tua ka lakna dungzui, ka gukna dungzui a kumpite in, hausate in ah hong man, hong man in ah thonga hong koih uh. Tua pen zoti om mahmah hi ve. La kaih tak cianga. Ahi zanga tua ahi lo. En la singgah ne lo mikmek mate. Tua singgah zong bang kha lai hiam cihna donga en thei lo na piangin ah, ei pen mimawh suak mikmek cihte pawl pen a letkhan zo lo om hi ve. I pawlpi sungah zong om ding hi ve. Om hi ve. Zong kikuppih ngei. Tua mah banga en tua singgah ne lo na piangin ah mawh mikmek. Tua bek tham lo a Jesu Khazih singlamteh tungah si in ah, tua Jesu sihna pen ei a suakta mawhna pana a mai cih mikmek pen hi thei mah ding hiam cih pen zoti a om lo mihing ngaihsutna pan. Tua hi ve letkhan hak. Tua hi ciah ei bek i om tak cianga, no bek na om tak cianga na kidot mahmah uh thu, i kidot mahmah thu. Kei zong hun khat lai-in ah kei le kei zong ka kidot mahmah thu ahi ve. Bang hang hiam cih leh paizia dungzui-ah a nungtate hi mawk i tak cianga, denga i sim Roma lian 7na sungah thukham i cih i manphatna, thukham i cih i thupitna, thukham om kei leh mawh hi cih zong kithei lo, hazatna cih zong kithei lo. Thukham om tak cianga tua mawhna i a nasiatna, a letna, a kihhuainate pen kilang semsem hi ci-in ah a gen suksuk mah bangah, thukham sungah, paizia sungah a khangsa mite i tak cianga pen paizia ahi lo bang khat a na hong pai tak cianga i san ding haksa kisa in ah ei le ei kidong. Crusade khawng kibawl tak cianga speaker ten a ki-ap ding khawng saphang a mi pai ngeingai ci ei zong va pai in, ahi hang i sungah a cian kiukeu khat om den mawk ahi ve. A bang hi mang hi thei mawk ding maw? A Jesu ci la ei theih ma pek a si hi mawk a. Tua ciang ei bek in ah i om tak ciang Lai Siangtho sim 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 in ah lungngai zel, lungngai zel napi hang in ah i kiletkhan haksa i sak pen a tuai ve, zohti om lo tawh a kibang na pen letkhan ding haksa sa hi hang. Ahi zongin ah Hebru a lian 9 a neu 22na sungah bang gen hiam cih leh, thukham kizatna munah ci ve. Tuni a kong gen ding khempeuh pen na thak om lo ding hi cih tua hong gen nuam ing. A kigengensa le kong gengensa thu le la vive hi ding hi. Thukham kizatna munah sisan a kiluansak khit ciang bekin ah mawhna maipan hi. Ci-in ah khatna ah sisan i thu, sisan a kiluansak khit ciangin ah denga mawh mai a cih pen mai thei pan hi ci-in ah thu kon honna in ah Hebru a lian 9:22na sung gen nuam masa ing. Mawhna a mai nadingin ah bang kisamsa hiam cih leh Lai Siangtho in ah sisan kisamsa hi. Sisan luan kul hi ci hi. Sisan tak kul hi ci hi. Tua hi leh tua sisan pen bang sisan ding hiam ci-in ah Lai Siangtho i simsuk tak ciangin ah Hebru a lian 9 a neu 12na sungah a tawntunga kimang dingin ah bawng si zong hi lo ding, keel si zong hi lo ding ci ve. Tuuno si zong hi lo ding. Bang si hi ding hiam cih leh Pasian i Tapa Jesu Khazih si hi ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang sisan in ah mawhna maisak hiam ci-in ah Lai Siangtho a gen ciangin ah Jesu Khazih sisan in mawhna maisak hi. Efesa lian 1 a neu 8na sungah Jesu Khazih sisan hangin tua bawng si ahi lo, tuu si ahi lo, keel si ahi lo, Pasian Tapa Jesu Khazih sisan a luan tak ciang bekin ah mawhna panin ah kisuakta in ah mawhna panin ah hong kimaisak hi a cih ciangin ah kua i hong maisak hiam cih leh i pastorte hong maisak cih bang hi loin, siampi lian pen a kicite hong maisak cih ciang leitunga ciang hi loin ah Pa Pasian mahmah in ah a Tapa Jesu Khazih sisan tungtawnin amah lungkim lungdam ahih manin ama hehna ahi hi. Nang le kei i thukham palsat neken a kici singgah nekna hangin luahsuk mawhna dungzui in ah Pasian tawh kikhenna mawhna panin hong suaktasak in ah hong maisak ahi ve le. Khut bengin tua i Topa i pahtawi khawm ziahziah dia. Tua ahih manin Jesu Khazih si khin a mawhna maisak khin ci leng i cih ciangin ah Jesu Khazih sihna in ah nang le kei i mawhna khempeuh pen tua bang zia in ah hong maisak hi ci-in ah Lai Siangtho in ah hong gen hi. Tua hi leh ute naute, mawhna khempeuh Jesu Khazih hangin mai khin ahi zawh nungsang bang up ding kisam lai ding hiam? Tua mawhna mah hi lo maw i buaipih? Tua mawhna hang mah in ah Pasian maipha hi lo maw le i ngah lohna? Tua mawhna hang mah in ah samsiatna hi lo maw le i ngahna? Tua samsiatna mah buaipih. Eden huan ah pasal kisamsia, numei kisamsia, a kizang gulpi kisamsia, dawimangpa kisamsia, leitang kisamsia. A tompakin en ni ci leng nam nga bang kisamsiatna om ahi ve a huampi a. Pasal tungah samsiatna, numei tungah samsiatna, leitang tungah samsiatna, gulpi tungah samsiatna, dawimangpa tungah samsiatna. Hih teng khempeuh pen mawhna hanga samsiatna hi a, tua samsiatna khempeuh pen Jesu Khazih hangin ah mai zo, bei zo, siang zo, tua sung pan suakta zo i hih zawh nungsangin ah bang hangin ah up up ding kisam lai ding hiam? Ci-in ah na na ngaihsun ngei hiam? Ahi kei leh ci in ah na lung a hiang hiam? Ahi kei leh hi mah ei na ci hiam tu-in ah? Ci a kidong nuam i hi hi. Tua leh Lai Siangtho in ah tua upna tawh kisai in ah koi bangin na gen hiam cih leh, Sawltak a lian 16 a neu 31 sung i et ciangin ah, 30 sungah kua i thu kimu thei hiam cih leh, Paul le Silas te i thongkiatna thu kimu thei ve. Paul le Silas te pen thongkia in ah thong sung pan a Pasian min a phatphat, a phatphat uh, kolbulh khau, khia si khau tawh om hun laitak un ah Pasian min a phatphat uh leh khua a zing pen hun, khua a mial pen hun, kuamah in bangmah phawk loin a mial a zin pen hun laitakin ah a khut a khe uh a sikkol khempeuh pen kiphelkhia mawk ahi ve. Amen. Bang hun lian laitakin a kiphelkhia hiam cih leh, sun nitang pen hun laitak hi loin, sun 12 hun laitak zong hi loin, khuavak hun laitak zong hi loin ah, a mial pen hun laitakin ah kolbulhna sikkhau khempeuh pen kitat hi zen ahi ve. Tua kitat tak ciang a thongukpa in ah a tomin gen leng lamdang sa hi. A tungsiahte lau ahih manin ah amah le amah nangawn zong kithahlum hong sawm hi. Ahi zongin Paul-te khamna hangin kithahlum loin tua a piang thu pen hong kan tak ciangin ah lamdang sa ahih manin, siate aw, kei zong note mah bangin hotkhiatna ka ngah theih nading koici bangin gamta ding ka hiam? Koi bangin gamta ding ka hiam a cih ciangin ah Paul ii a dawnna pen tom mahmah in ah bangci dawng hiam cih leh, na gamtat zia ding pen hong gen ning ei. Thukham sungah khatna ah, nihna ah cih bangin ah gen dandan lo in ah, na zi it in, na tate hoihtakin it in cih zong gen masa loin, Jesu Khazih um in, tua hileh hotkhiatna na ngah ding hi ci-in ah tua lampanga dawng zaw mawk ahi ve. Thukham zia le ngeina zia le gamtat zia dungzui-a a nungtate i hih tak cianga koi banga gamta ding, koi banga hoih ding, koi banga nungta ding, mihing lam pana dotna tua hi den kei ve. Ahi zonga Lai Siangtho lampang le Pasian kammal lam pana dawngna in ah Jesu Khazih um in, Jesu Khazih um in hi den kei. Tua upna sungah ka gen nop masak in ah Jesu Khazih um in, tua hileh hotkhiatna na ngah ding hi ci-in ah Paul in ah na na dawng hi. Tua hileh tua Jesu Khazih pen bang hangin ah up kul hi ding hiam? Nung in ah a lungdamhuai Eden huan kikhakna thu ci-in ah gen a, bang hangin ah lungdamhuai hiam cih leh nuntak tawntungna singkung pen i nek hun ding laitak mah in ah i nek theih nadingin ah Topa'n hong vaihawmsak ahih tak cianga tua sia le pha khentel theihna singkung gah i nek khit ciangin ah nuntak tawntungna singgah ne zenzen leng mawh nei-in a nungta tawntung nuntakna kihi ding ahi ve, Pasian mai-ah. Ahi zonga tua ding mah Topa'n thei ahih manin ah tua Eden huan na khak in a hun a tun tak ciangin ah tua singgah hong nesak kik pan ahi ve. Tu-in zong tua i mawhna khempeuh panin Jesu Khazih in ah a nuntakna pia-in singlamteh tungah hong si-in, sihna in len zo, ni thum khit ciang hong tho kik in, liamna, baina, satna, natna, sanna khempeuh thuak a nuntakna bupi pai in ah, tua in ah i mawhna khempeuh pua-in, i mawhna khempeuh sisak in, mawhna sung panin ah gualzo in ah ni thum khit ciangin ah tho kik hi. Tua hun ciangah nuntak tawntungna singgah kine nai lo hi. Bang hangin Jesu Khazih up kul hiam cih leh, ka mawhna, na mawhna a pua tua Jesu Khazih kei tang dingin si hi, amah si hi cih ciang hi leh, mawhna pen mai napi-in ahi zongin nuntak tawntungna pen, singgah pen kine nai lo ahih manin, nuntak tawntungna ngah theih nading lamah kizuan nai lo hong suak hi. Tua ahih manin nuntak tawntungna singgah i nek kul hi. Tua nuntak tawntungna singgah pen a sia pha khentel theihna singgah a kinek khit tak ciang kibotkhia lo hi. Nuntak tawntungna singkung om lai ahih manin, tua sing a siapha khentel theihna singgah i nek khit tak ciangin ah, Pa in ah tua nuntak tawntungna singgah pen kua tawh hong laihsak hiam cih leh, Jesu Khazih nek ding tawh aman hong laihsak ahi ve. Kitel dia. Tua ahih manin bang hangin Jesu Khazih up kul i hiam cih leh, mawhna khempeuh mai khinta, Pa tawh mangkhawm a, ama i hauhna Eden nopsaknate zekkhawm, zangkhawm, a nuamkhawm dingin ah ama kamciamna sungah om khinta ahih manin, tuni-in ute naute, Jesu Khazih up pen a kul pelmawh ahi hi. Leitungah Khristian hi cih zong kituan lo. Mihing khat limlim i hihna ka leh Jesu Khazih up ding pen a kisam hi a, tua mah zong i goal, i pantai bulpi ding ahi ding pen a thupi hi. Jesu si hi cih ciang tawh tawlngak ding, tua ciang tawh khawl ding pen i pantai hi lo hi. Tua ciang pen geihsong hi lo hi. Tua ahih manin Rom a lian 4 a neu 5na sungah, nasepna suang loin upna a suang mite in ah Pasian maipha ngah hi, ci hi. I Topa Pasian in hong kalhzawk pen gamtatna, thukham zuihzawhna, mihing lam panin ah hoih kisakna, mihing lam panin ah hi kisakna lam tawh hileh hi thei lo ahih manin a Tapa Jesu Khazih hong pia ahi zawh nungsangin, tua lampang hong kal nawn lo zaw in ah, tua hong piakpa, eite tang dingin a sipa, mawhna khempeuh pang dingin ah mimawh a suak mipa Jesu Khazih up ding pen ama hong kalhzawk hi kik hi. Tua ahih manin tua ama hong piak mipa ahi Jesu Khazih a um minu mipa i upna pen Pasian in thuphisa na hih tak cianga hoihna in sangin ama maipha a pia ahi ve le. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, leitung tawmvei i nuntak hun sungah maw, a taktakin ah i hanciam zawh man hi mah lo hi. Mi pawlkhatten kei sia lua mahmah ka hih tak cianga, zu le sa tawh, khamtheih guihtheih tawh, zavom zakang tawh ka om tak khit tak ciangin Pasian maipha zong ing ci hi. Pasian mai panin zavom zakang le zu le sa i zatna ciang pen a sia mahmah hi peuhmah nai lo hi. Tua ma pekin ah Pasian mai panin a kisia khin hi a, ama maipha a kingah lo ahi hi a taktakin. Hazatna, huatna, elna, muhdahna, siatna, namcim khempeuh i sungah a dim hun laitak nangawnin zong Pasian maipha a ngah lo pan hi peuhmah lo hi hang. Tua ma pekin ah Pasian maipha a taktakin a kingah lo khin hi. Tua panin a kipanpan hi lo hi. Zavom zakang le khamtheih guihtheih tampi tak sia kisa mahmah in tuate siksan in ah tua dungtui panin ah Pasian maipha na zon theih pen ahih leh a lungdam huai hi a. Ahi zongin tuate hangin ah nang pen hell khuk sung hong tun Pasian hi peuhmah lo hi. Tuate hangin ah samsiatna hong pia Pasian hi peuhmah lo hi, cih pen tuni in ah i phawk dingin ah ka gen nuam hi. Khat veivei tak ciangin ah mawhna thu i cih tak ciangin ah eiten i bat phat pen bang ciang hiam cih leh, hih a kimu thei thukham ciang, mihingte mitmuhna ciang tawh kitawiteh thei den kha mawk hi. Tuate thupi hi, thupi lo hi cih tuni in ka gennop masak hi kei a, ka gennop bulpi in ah leitung tawmvei i nuntak hun sungin ah a kimu thei nate tungah i kingalh luat tak ciangin ah nuntak tawntungna hong pia thei pen bang hiam ci-in ah kikan nawn loin leitung pai-in kipai in ah, a sawtna tak ciangin ah pawlpi sungah i om zawh sawt mahmah, pastor sep zawh sawt mahmah, upa sep zawh sawt mahmah napi hangin leitung panin ah i nuntakna bei leng ma sunga thu um lo, biakna nei lote tawh a kilamdang lo nuntakna a tuak kha ding mi tampi tak i om khak ding pen kong deihsak kei hi. Tua ahih manin pawlpi mite tun tu laitak i pianziate i et tak ciangin ah leitung maingat, leitung mitsuan ding vive nuntakna hi hang. Tua vive mah in ah i nek pak ding, i ngah pak ding, i hamphatna pak ding a kipan ahi zongin leitung zia tawh tampi tak i nuntakna pen hong kiluah hi. Hun nunung ahih manin ahi ding mah hi. Donald Trump nangawn in zong Jerusalem biakinnpi lamnopna genkhia mawk ahih manin hun nunung mahmah i hihna pen kilang mahmah hi. Tua ahih manin a sihna matna khawng kim le pam ah hong piang tak ciangin zong ngeina bang hi lo, ahi lo ziazia ding khawngin ah nuntakna mite bei ziauziau lel mawk hi. Tua hi leh hih bang hun laitakin ah ei in Jesu Khazih tatkhiatna Pasian i a mission pi, ama sep, a seppi, a deihna bulpi tel leng ka lunggulh mahmah hi. Leitungah na dang tampi i ngah kei zongin, hauhna letnate a kipan ahi zongin, vut le vai a suak i inn i lote i lamkik zo nawn kei phial zongin, Pasian i mission lungtuppi ahi Jesu Khazih Honpa Topa sang taktak ding cih ciantakin tel leng, tua pen i kipiaknop bulpi ahi hi. Tua Jesu Khazih Honpa Topa sang taktakin cian taktakin ah upna tawh i sangin i telcian nak a leh i mailam leitung tawmvei i nuntak hun ding pen, a paizia ding pen tel, i sungtawng khatin, i kha khatin pen tel ding hi ci-in ah ka lamen hi. Galatia lian 3 a neu 26na sungah, tua singlamteh tunga si Jesu Khazih hangin ah Pasian ta kisuak hi, Pasian gamluah za kingah hi ci bek ahi ve. Biakna deihtakpi in na zuihzawhna hangin Pasian ta kingah hi ci lo. Tua ahih man leitungah mihing in i pianna a bulpi in Pasian ta suak ding ahi ve. Hauhna letna ding zong hi masa lo mate. Neihna lamna ding zong hi masa lo. Minphatna kei ding zong hi masa lo. Pasian ta, Pasian gam, Pasian gam mi hihna. Tua pen bang bek tawh kingah hiam cih leh Jesu Khazih tatkhiatna telna bek tawh kingah hi ve. Jesu Khazih Honpa Topa sanna bek tawh kingah, tua lampi bek tawh kingah hi mawk ahi ve. Leitung ahih leh lampi paizia, Yangon na pai nadingin ah lampi tampi tak om in ci. Pidawh tai ciah nadingin ah lampi tampi tak om, Katea lampi maw, Mualnuai lampi maw, ahih kei leh a kikala lampi maw, amah Khamtung lampi maw. Leitungah mun khat na painopna ka leh lampi a tuamtuam tampi tak om ding. Ahi zongah Pa kiang tun nading pen na dang bangah lampi tampi tak om in a teel thei cih bang nam hi lo. Lampi kiteel thei lo. Upna siksana lampi bek hi ding ve. Tua upna pen bang upna hi ding hiam cih leh pawlpi sungah om kei in ah um kei, Pasian up cih taka um kei cih bang ciang hi lo. Lai Siangtho i hong hilh, mawhna khempeuh a maisak Jesu Khazih um ding tua hi ziam. Amen. Lai Siangtho hong hilh, Jesu Khazih mawhna khempeuh a pua a beisak tua Jesu Khazih, singlamteh tungah a si tua Jesu Khazih um ding. Tua bek lampi om hi, tua bek lampi om hi. Tuni-in pawlpi mite hong deihsak mahmah ing. Kong piak theih zong tua ka neih ka up Jesu Khazih thu bek mah hi. Tua Jesu Khazih i upna bek mah in ah taza kingah in, gamluahza kingah hi. Tua ahih manin ah Jesu si khin a mawhna maisak khin ci leng up kisam lai ding hiam? Ute naute, up kisam lai ding hi. Bang hang hiam cih leh na up kei a leh nuntak tawntungna ngah lo ding hi teh. Na up kei a leh taza ngah lo ding hi teh. Na up kei a leh Pasian maipha ngah lo ding hi teh. Pasian in tua upna pen hoih in ah hong sansak in, tua i upna tawh amah pen lungdam mahmah, lungkim mahmah hi cih i gen nop bulpi hi. Philippi a lian 3 a neu 9na sungah hih bangin na gen hi. Tapa Jesu Khazih upna, tua upna siksanin Pasian in ah midikin hong sang hi ci zen ahi ve. Jesu Khazih i upna pen Pasian in ah siksan in ah tua pen dikna in hong sang hi ci. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah ciantakin hong gen pen Jesu Khazih hong sih khit tak ciangin ah i mawhna khempeuh maisak khin ahih manin ei in ah Pasian biabia lel ding, kikhawmkhawm lel ding, tua bang tawh nungta to lelin, sawm ah khat mantakin khia-in, sumpi mantakin khia-in, humselte pai zelin, mite thungetsakin, Lai Siangtho sim zel ding cih ciang bek tawh hi loin, tuate zong mah sem a, tua mawhna hong maisak pa up ding pen hong kalh ahi hi. Tua i upna mah pen Pa in a na siksan hi a, tua i upna mah pen dikna in ah Pa in a hong na san ahi hi, ci-in ah tuni-in ka gen nuam hi. John a lian 3 a neu 36 sungah hih bangin na na at hi. Tua ahih manin Tapa a um mi peuhmah nungta tawntung ding a, Tapa thu a mang lote in nuntak mu lo ding a, amaute tungah Pasian heh tawntung ding hi. Tapa a um mi peuhmah in nuntakna mu ding a, Tapa a um lo mite in ah nuntak mu lo ding hi, ci-in ah Johan a lian 3, 36 sungah na na gen hi. Lai Siangtho in kitel takin hong gen thu in, tua Tapa i up leh nuntak tawntungna sungah a kalsuan dingte hi hang a, ama i deihna bangin a nungta ama ta hi. Ahi zongin tua Tapa a um lo mite in ah ama pianzia mah, note pen na pa uh dawimangpa, Johan a lian 8, 44 sungah a gen mah a bang nuntakna pen a kihi a, tua Tapa um lote tungah Pasian pen heh hi. Bang hang hiam cih leh nang sem zo lo, ken sem zo lo napi in Pa in lampi hong sialsak in, tua lampi hong sialsak nangawn tawn nuam lo lai i hi a leh Pa pen tuate tungah heh cih takin ah heh mahmah hi. Pa i hehna pen koi sung mun hi ding hiam cih leh tawntung sihna hell-khuk sung hi pah hi. Tua hell-khuk sungah Pa i hehna tawh tua Pa a um lo, Tapa Jesu Khrist a um lo mite pen Pa hehna tawh tua sungah nungta tawntung ding hi cih zong i phawk dingin ah ka gen nuam hi. Tua ahih manin ka tawpna lam dingin ah gen nuam ing. Pawlpi mite a neu pen pan a lian pen dongin ah i kisap bulpi taktakin, a taktakin ah Jesu hi. I kisap bulpi taktakin tu laitakin ah a taktakin Jesu hi. Jesu Khazih Honpa Topa san ding hi. I kal masa ding tua hi. Sum hi zong ci kha mah ni teh. Vut le vai suak ahih manin ah inn hoih lo hoihpite zong ci kha mah ni teh. Mite angvanna, mite uapna zong ci kha mah ni teh. Jesu na cici uh hang, Pasian na cici uh hangin ah an ngawl a om leng zong ci kha mah ni teh, ngaihsun kha mah ni teh. Hoihtakin thu ngen in ah na ngaihsun kikkik lecin Jesu Khazih hi vaw na kisappi pen. Tua Jesu Khazih pen na sungah nungtasak taktakin amah nang ki-uksak taktak lecin, tu laitakin ah khitui naptui tawh na om hun, vut le vai na kisuah hun, na inn na lo a bei hun laitak nangawn in zong Topa hopihna mah na sungah nungta veve ding a, lungkimna om veve ding hi. Amen. Topa in a thakin hong hopih ngiat ta hen. Tua ahih leh tua Jesu pen um mah ing. Tua Jesu Khazih pen Honpa Topa sang mah ing, a ci minu mipa nuntakna sungah khatvei na na kisittel in. Na up Jesu koi sungah om hiam? Tua Honpa Topa na sang Jesu nang a dingin ah koi sungah nungta hiam? Koi sungah om hiam cih pen nang in thungetna tawh na na kisittel kik dingin ah kong gen nop thu ahi hi. Tuni-in ka tel gen nop thu om hi. Jesu si khin a mawhna maisak khin ci leng up ding kisam lai ding hiam? Ute naute, up ding kisam lai hi. Johan a lian 13 a neu 6, a neu 7, 6 panin a i simsuk tak ciangin 13na sungah Topa Jesu in ah a nungzuite khe a na silsakna kimu thei hi. Peter khe a silsak ding tak ciangin ah a Topa a siapa tangialin a khe silsak ding ahih tak ciang Peter ut lo hi. Peter in ah ut lo ahih tak ciang Topa in bang ci hiam cih leh silsak sawm lo hi. Tua ciangin ah Peter in ah, Topa aw, Sia aw, nang tua ahih leh ka khe bek hong silsak kenla ka pumpi zong hong silsak in, ci hi. Tua ciangin i Topa in ah a neu 10, 11te sungah a nih un ah kidawng in ah bang gen hiam cih leh, pumpi a kisil khinsate khe silsak ding kisam nawn lo hi. Pumpi a kisil khinsate pen kisil kikkik ding kisam nawn lo hi. Tua ahih manin a kipumsil khinsate pen kipumsil kik ding kisam nawn lo a, khe bek sil ding kisam lai hi, ci-in ah a khe silsakin a mainulpi a dialpi tawh i Topa in ah Peter khe na nulsak hi. Ute naute, pumpi a kisil khinsate kisil kikkik ding kisam nawn lo hi. Tua Tapa Jesu Khazih khatvei hong kipiakna pen kisil kikkik ding a ngai, a kisap, kum khat bek a khan, kum nih bek a khan cih ciang hi loin, a tawntung dong ding a kimangpai suak dingin ah Pa in a Tapa Jesu Khazih hong piak hi a, tua kimangpai suak ding mahin Jesu Khazih in ah ama nuntakna kikham in ah a kong a the a phaw ahi hi. Pumpi a kisil khinsate kisil kikkik ding kisam nawn lo hi. Jesu Khazih Honpa Topa in na sanna khatvei na upna in ah a tawntung a dingin Topa in hong sang ahi hi. Hong pomsak ahi hi. Khat veivei tak ciangin ah thu um mite sungah i lunghiang om hi. Tua hi leh tawmvei ka nuntak hun sungin ah kei lah si nai lo a, tu-in nungta to lai ing a, tuate sungah Pasian i deih loh khat nungta kha leng e leh ci-in ah a lunghiang om hi hang. Pawlpi mite a lunghiang na om khak a leh, tuni in ah i Topa Jesu Khazih in mawhna khempeuh maisak khin ci ahi zawh nungsangin, mawhna khempeuh mai khinta, mawhna khempeuh bei khinta ahih manin ah hell khuk sung na tun kikkik nading mawhna pen a om nawn lo ahi hi. Jesu Khazih Honpa Topa na sanna tawh a tawntungin a kicing hi ci-in ah tuni in hong telgen nuam ing. Tua hang mahin zong Jesu Khazih in a kipumsil khinsate kisil kik ding kisam nawn lo hi ci hi. Khatvei Jesu Khazih na up kik ding kisam lo hi. Tua thu i telcian nai kei a leh i upna pen a man nai lo, za lakah Jesu Khazih Honpa Topa a sang zo nai lo hi kha ding hi hang. Hih pen pumpi hi ding a, Roma lian 7na sung hoihtakin na na sim le uh cin, hih ka pumpi ahih leh bel ci hi ve. Ka kha ahih leh bel Pa tawh a nungta tawntung ding a, ka pumpi ahih leh bel ci-in a gen om a. Pumpi ahih leh ci le sa, leivui tungman tawh kibawl hi a, hih na ahih leh duhna, deihna, kialna om ding hi. Leitung tawmvei hun tak sunsungin ah mi tawh zong na muhdah hun om ding teh, mi na hazat hun om in teh, Jesu Khazih Honpa Topa na sang hangin Pasian deih bangin nisim naisimin nungta zo peuhmah kei ni teh. Ahi zongin leitung panin a hun a cin tak ciangin na pumpi pen pi 3 pi 6 ah va kivui ding hi. Ahi zongin ah na kha ahih leh Honpa Topa Jesu na up taktak nak leh Pa kiang a zuan ding ahi hi. Tua ahih manin ah mawhna hangin, khelhna hangin hell khuk sung tung kha leng ci-in ah lunghiang kei un, pawlpi mite. Jesu si kicing hi. Jesu nuntakna hong kipiakkhiatna kicing hi. Siangtakin ah tel leng lunggulh hang. Pawlkhatte ngaihsutna panin ah khial lai kha leng, khial kha le uh zong ci kha in teh. Nang Jesu Khazih Honpa Topa na san nak a leh, Efesa lian 1 a neu 13, 14nate sungah Kha Siangtho tawh ciaptehna a ngahte hi hang a, Efesa lian 4 a neu 30na sungah tua Kha Siangtho dahsak lo ding ci-in ah hong gen hi. Tua ahih manin nang le Pa kikalah note kizopna hi ding hi. Tua ahih manin mawhna khelhna hangin hell khuk sung tung dingin ah lunghimawh kei un. Mawhna khelhna hangin hell khuk sung tun nadingin ah thukhenna om lo hi. Tua khempeuh Jesu Khazih in ah hong sawpsiang khit ta hi. Jesu Khazih in ah Pa mai panin ah hong maisak khin ta hi. Ka zo zo hi, a muhpipi ci-in ah John a lian 19 a neu 30nate sungah a na gen pen tua hi. Ahi zongin ah bang kisam hiam cih leh i Topa in ah Peter kiangah a kipumsil khinsate pen khe kisil kikkik ding kisam hi. Leitung tawmvei na nuntak hun sungin na nisim naisim in ah i khete i sil kikkik ding kisam hi. Pa tawh i kizopna sungah i khe i sil kikkik ding kisam hi. Kayakan, vasikan, manokan ci-in ah kan tongpate sungah i zuihzawh om kha inteh. Ahi zongin ah i ngaihsutna dungzui panin ah i kepzawh lohna tampi tak om hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in zong khelhna khat na bawlsak khak a leh Pa tungah kisikin thum in ci-in ah hong gen ahih manin, nisim naisim in ah i khelh i mawhnate ahih leh Pa tungah kisik in ah a thum a ko dingte hi a. Ahi zongin hong gen nuam lai ing. Tua mi khat na muhdahna hangin na kisuantakna dungzui in ah kisik kik man lo a, Jesu Khazih lah Honpa Topa sangin lah kisik kik man lo. Tua pen vangam ka tung tam maw cih tua bangah a lunghiang zong i pawlpi sungah tampi tak om hi hang. A taktak in ah tua bangte in ah nang i vangam le hell khuk tawh zong kisai lo hi. Vangam zong hong tansak lah kei, hell khuk sung zong hong puak kei. Ahi zong tua ciang i tel kei a leh Jesu Khazih Honpa Topa i sanna pen man nai lo hi zaw hi. Pawlkhatte ngaihsutna panin nang Jesu Khazih Honpa Topa na sang hiam, sang mah ing. Tua hi leh tua dan khat hi leh mi khat mudah kha le cin e, ka kisik lel kei, kisik kik man kei le cin e leh tua hi leh bel thei lo mate. Tua pen Jesu Khazih in ah za lakah za hong maisak cih i tel loh man ahi ve. Bangin hong lunghiangsak hiam cih leh ka gen theih zel, a tamzaw in bel thupi in i ngaihsut khol loh, mati seih kong cih den kei pen tua in hong lunghiangsak den ahi ve. Mihing sungah tua mati seih i cih pen, tun mi khat zukham, zukham mahmah, cycle hawl ahi ve. Cycle hawl in ah zukham mahmah napi in a mit nangawn in khua mu lo dekdek le kilawm liang napi in puk se lo ahi ve. Hoi bel hoi kei e. Ahi hangah accident gawp in simang se lo ahi ve. Bang hang? A ti seih in bangmah thei nawn lo in ah, ahi hangah tua mati seih, awtapa seih in thei e. Pasian in tua nam nih lungsim a cihna sung hong koihsak ahi ve. Tua pen in ahi ve, khat veve hong lunghiangsak nuam e. Hong lunghiangsak hangin ah, Jesu Khazih hangin ah, Jesu Khazih sisan hangin kei misuak tapa hing na cih theih ding kisam ahi ve. Halleluiah. Satan in tua sung mun pan a na hong sem den ding hi. 2023 kum lam in ah Jesu Khazih sisan vangliatna ci-in ah hong gen ngei ing. Bang hangin hong gen ka hiam cih leh Jesu Khazih sisan vangliatna tel leng dawimangpa zong kilau lo ding hi. Pasian mai-ah zong kisuanna om lo hi. Tua mah bang mihing le mihing mai-ah zong pen a zia kithei hi. Khristian nuntakna sungah cih tua lunggulhna tawh kong gen om ngei hi. Tua ahih manin ute naute, Jesu Khazih na up taktak, na muan taktak nak leh Pasian mai-ah na kisuan nading om kei. Satan mai-ah na kisuan nading om kei. Pasian muanga leitung tawmvei na nuntak hun sung na nuntak ding hi lel hi. Tuni-in Jesu Khazih si khin a, mawhna maisak khin ci leng up kisam lai ding hiam? Up kisam hi. Upna siksan in ah hoihna in hong kisang hi. Upna siksan in ah gamluahza hong kipia hi. Upna siksan in ah ta hihna hong kipia ahih manin Jesu Khazih Honpa Topa san loh, up loh phamawh hi, tel loh phamawh hi. Ute naute, tua ahih manin tua thu mah khang sawnsawnte hilh un. I tanu i tapate sungah i gam ding hisak ni. Ei a dingin galtai in i om hangin hih gam lianpi pen i neih nak leh ei a vek khempeuh in sum lo hi hang. A lianzaw, a tamzaw, a manpha pen ei sungah cian lai lel hi. Hih gampi i neih nak leh koi mun koi munah na om zongin, Malaysia i kithehthang a, India lamah i kithehthang zongin, Jesu Khazih gam bangin i kiluah nak leh i om omna ah ei a dingin ah lungmuanna kicingin hong sul den ding hi. Leitung ahih manin ah lau thei kha mah ni teh, leitung ahih manin ah lungkia thei kha mah ni teh, ahi zongin tua panin ah hong tawsawn to dingin ah na sungah Kha Siangtho hong ten den khin hi. Halleluiah. Na sungah Kha Siangtho hong ten den ahih lam zong pen na theih ding, na phawk ding pen kisam hi. Tha la in, tha la in. Tua ahih manin ute naute, hotkhiatna thu ah lunghiang kei in. Tua mah bangin a lian mahmah hih hotkhiatna thu zong thudon in. Hun nai a cih pen a nai ciang bek hi lo hi. Taden pen tam ngaih lo napi in ah mu zel mawk hi ngei. Tu laitakin ah kei i tongtatna khat hong gen leng, letkhan zo maw, letkhan zo lo thei lo. America tamada pa in ah Jerusalem biakinnpi lam ding a cih a lamnopna thu ging. America te pen term tawh, term tawh, kumpi khat in term nih khengval sem thei lo. Tun tuna pang term khat tuna man le a man ding pen. Ahi hangah a sepnop zomna thu zong aman kamteh khin ta. Hih tengel saikak leng. Tua khit ciangin ah tu laitakin mah Palestine mah gam kim teng khempeuh gam zong pen a man pian le thu thawng nuam ahihna a gen thute hoih takin ngaihsun leng, aman tua Jerusalem biakinnpi puah in, tua Israel-te a dodo tua a gam kim teng gam nangawn aman nei leh, tua sungah aman ukna aanapi khat a thu thawng nuam hi ta hi. Kei mimal ka sung pana kei ka tongtatna hi. Ukna aanapi khat a sung a pholak khia nuam hi mawk ahih cianga. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah a nunung pena hong pusuak ding pa a cih zong pen kua hi ding hiam cih nangawn a kigen thei lo. Aman tua gampi teng, Israel-te a dodo tua gam kim teng khempeuh sungah aman tua gam lei zo in ahi zongin, America-te in ah tua pian le thu thawng zo leh tua sungah uknapi tua gam ama khut sungah om leh ama thu hi ta hi. Jerusalem biakinnpi takah ut banga nuam takah i thei to thei ta. Tua hi tak cianga vai khat peuhpeuh hong kihawm ding hi ta ahih manin, tua vaipi a kihawm ma-in ah i pawlpi bup in ah Jesu Khazih Honpa Topa sangin ni tawp ni tak ciangin ah i Pa tawh mangkhawm leng ci-in ah ken tuni in ah deihsakna lianpi tawh hong zawn nuam ka hi hi. Nu le pate, u le naute, nek le dawn ding haksa sa hi hang. I zinghuan ding, i nitak huan ding zong haksa mah hi, baih hi a ci kei hang. Buhsih bekbek i nek zong baih lo hi. Meh mah om le zong nuam hi, i meh ding zong haksa hi. Ahi zongin a haksa veve, a haksa kawmkal mah panin ah Jesu mah inn sungah nungtasakin, Jesu mah inn sungah nambat khatin koihin, amah mah gam bangin ah i khang sawnsawn ah kiluahsak leng, khang sawnsawn i cih zong hong tung lai ding hiam cih pen a kigen thei lo thu ahih manin, tu laitakin ei a dam lai teng beek, tu laitakin ei a nungta teng beek khat zong pelem lo in ah i paina i Pa kiangah tonkhawm thei leng cih tuni in ah i lunggulh lianpi pen ahi hi. Tua ahih manin Jesu si khin a, mawhna zong maisak khin ahih manin ci-in ah tua bangin om ziau kei in. Nuntak tawntungna singgah kina nai lo hi. I mawhna khempeuh hong kimaisak khin hi pan hi. Mawhna khempeuh hong kimaisak khin hi pan hi. Tua mawhna hong maisak Jesu Khazih Honpa Topa sang a kul hi. Tua Jesu Khazih Honpa Topa a sang lo minu mipa nuntak nai leh Pasian heh ding hi a cih mah bangin, mawhna hangin, tua luahsuk mawhna hangin thukhenna ama tungah a kipia ding hi lo a, Jesu Khazih Honpa Topa a san loh, a up loh manin ah tua thukhenna hangin tawntung sihna a tung ding hi. Mawhna hangin zong hell khuk sung tung nawn kei ni teh. Jesu Khazih Honpa Topa na san loh, na up loh manin, na pom loh manin ah hell khuk sung hong kiden na kha ding hi. Tua ahih manin hih thu telcian ni. Nang i na mawh lai nading tawh lunghiang den kei in. Tua Jesu nei photphot lecin na lauh ahi, na mai-ah na mawh khak lai ding, na khelh khak lai nadingte pen Jesu um limlim photphot ding, nei limlim photphot lecin leitungah a buaihuai pen hong piang nai lo ding thu i ma ngaihsut kholh tak ciangah a lunghimawh huai den ahi. Mai kumah koi bang ka nungta tam? April kha in ah galtai. Bangci nuntak ding ci kha khat bei, bangci nuntak ding ci kha nih kha thum bei, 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 bei. 2024 a bei bei. A si ding teng a si. A dam ding teng mah dam. Haksa bel haksa zaw deuh ahi ve. Tun 2025 zong hong nusia ding teng hong nusia lel ding. A dam ding teng dam ding. Haksa bel haksa kha ding. Cihnopna ah ngaihsun taleng zong a kinawk veve hi. Ngaihsun kei taleng zong a kinawk veve hi. Ahi zongin ngaihsut ding mah hi. Ahi zong ma ngaihsut lo liangin ah tu laitakah i lesi a chini ah i tha nangawn zong pen bei dong kei liangin ah, khakham vei lawh kei liangin cih bangah om ding hi lo zong. Ngaih zong ngaihsun ve ni in, ahi hangah hih sung panah hong zawhpih thei tua Jesu neih masak pen i tup ding ahi ve. Amen. Khut bengin khatvei pahtawi ziahziah dih ni. Tua ahih manin ka tawp nadingin ah gen nuam ing. Bangbang ahi zongin ah, koi bang koi bangin i kigen zongin, Jesu Khazih gam bangin kiluahsak ni. Jesu si khin hi, i mawhna khempeuh maisak khin hi. Tua Jesu Khazih Honpa Topa sangin ni tawp ni tak ciangin ah i pawlpi bupin mun khatah Pa kiangah a mangkhawm nuntakna i hih ding pen ka ki-apna, tua dungzui-in ah kong pulakkhiat Topa kammal ahi hi. I Pasian in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen.